Хорошо. С губернатором, он поинтересовался, мы ему сказали, он испугался, говорит, слушай, как, оказывается, тяжело в Якутии. А, ну что, все здесь, да? Это талисман на память, да? Оберег. Спасибо. Это Александр Где у нас? Тогда, ну вот, обстоятельства и так далее нас задержали, и Галина Владимировна свидетель то, к чему по нашему письму Галина Владимировна, я думаю, ответит нам, скажет. Вот поэтому я вас собрал. Ну, сегодня у нас в гостях, конечно, гостя я так говорю, но по работе, по крупнейшим проблемным вопросам прибыл наш вице-премьер республики Саха-Якутия, министр материальных ресурсов, торговли и транспорта Владимир Михайлович Членов. Так что у меня очень большая должность, отец кормили всей республики Саха-Якутия. Вот, мы только что были у Щербакова Александра Николаевича, первого вице-губернатора, и у встретились с Владимиром Анатольевичем. Прежде чем приступить к делу, я хотел бы от имени всех здесь присутствующих, наших коллег, поздравить еще раз представителей Республики Тыва, Днем Республики. И вот такого содержания у нас есть приветственный адрес. В целом у нас в российском регионе, ну и у каждого из вас. Всего вам доброго. Я о создании ассоциации, значит, братских республик, Пастес в Санкт-Петербурге. И, конечно, были предложения, много предложений насчет создания ассоциации через регистрацию как юридические лица, даже как физические лица. Придется, мы убедили там многих, придется все-таки через мэрию и как общественное объединение республик войти все вместе и решать все проблемы через мэрию. Ну вот я обещал слово, что дал слово, что я это сделаю. Вот как раз я Петрович, Борисович меня вопрос, как в каком состоянии, как быть. Я думаю, Владимир Васильевич есть наш куратор республик по лицо, тоже как общественное объединение. Я считаю, что представительство гораздо солиднее орган, чем любая общественная организация. И промышленные какие вопросы, обмены вопросы, образование вопросы. Они все, наверное, звучат. Ханнык да киһиэхэ сааһыран истэҕин ахсын оҕо саастарыҥ бииргэ оонньообут көрүлээбит табаарыстарыҥ дөссө чугаһаан күндү буолан иһэллэрэ биллэр. Мин бүгүн бииргэ үөрэммит, күрэхтэспит, бииргэ оонньообут эдэр сааспыттан табаарыһым Скрябин Василий Васильевич туһунан кылгас ахтыы оҥорорум мин бэйэм чиэспинэн уонна иэспинэн ааҕабын. Биһиги кинилиин үс сыл кэнники бииргэ үөрэммиппит оскуолаҕа. Оскуоланы Майа 11 кылаастаах орто оскуолатын 1963 сыллаахха Майа 11 кылаастаах 11 кылааһын бииргэ бүтэрбиппит. Түөрдүөн ордууна үс оҕо буолан икки кылааһынан үөрэнэн бүтэрбиппит. Мин бииргэ үөрэммит табаарыһым туһунан Василий Васильевичка туһунан итиэннэ бииргэ үөрэммит доҕотторум туһунан аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Онно бастатан туран мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу биһиги бииргэ үөрэммит оҕолор 1960 ордууну үс сыллаахха бүтэрбит оҕолор бары сэрии сылларыгар сэрии сылларын оҕолоро этибит. 1942, 43, 4 ордууна түөрт сыллардаах төрүөх дьон этибит. Бары. Ити сэрии сылларын оҕолоро диэн мин тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Биһиги ас-таҥас тиийбэт кэмигэр аччык, аас-туор кэмнэргэ тиийбэт-түгэммэт буолуу кэмин баттаһа төрөөбүт буоламмыт. Ити этэр ыарахаттарбын тын эппитинэн-хааммытынан билбит уу ньуолдьаҕай оҕо ааспытыттан холкуос ыарахан үлэтигэр сайынын окко улахан дьону кытта бииргэ үлэлээһин ыараханын кытта билбит көлүөнэ дьоммут. Онон сибээстээн мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Биһи көлүөнэ ыччат уопсай уратытынан ну атын көлүөнэлэр курдук билииги көрүүгэ тардыһыы уонна олоххо күүскэ дьулуһуу эдэр оҕо сааспытыттан олоххо самостоятельнай буолуу курдук итинник уратылар биһиэхэ характернай, биһи көлүөнэбит көлүөнэ дьоҥҥо характернай этэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Итини таах тыл эрэ буоллун диэн этэн кэбиһиэхпин баҕарбаппын. Ону мин маннык чахчыларынан бигэргэтээри гынабын. Түөрдүөнүс оҕоттон бүтэрбит, оччотооҕу бүтэрбит түөрдүөн ордууну үс оҕоттон 24 киһи үрдүк үөрэҕи, ол иһигэр хас да киһи икки, иккилии, үстүү үрдүк үөрэҕи ылбыт дьоннор бааллар. Аҕыс киһи орто анал үөрэҕи ылбыта. Биэс киһи туһунан дааннайым суох, ну ити ситэтэ суох дааннайынан этэр буоллахха, итинтэн даҕаны көстөр, холобура биһиги көлүөнэ дьоннор олоххо, үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ тардыһыы тардыһыыбыт. Бу үөһэ тэрилтэлэри кытта комсомол обкомун кытта баһа-баһа солох ыкса сибээстээхтик үлэлээбитэ. Биһиэхэ үгүстүк кэлэллэр этэ. Обком да үлэһиттэрэ уонна киин комитеттэн бэриверкэҕэ кэлбит да дьоннор биһиэхэ үгүстүк тахсыталыы сылдьыбыттара. Ити үлэҕэ-хамнаска сүрдээх өйөбүллээх буолар этэ. Уонна быһа олох бу Алексей Александровиһы кытта баһа-баһабыс үчүгэйдик билсэллэр этэ, үчүгэй эбээстээхтик үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан наада буоллаҕына быһа киниэхэ сибээскэ тахсарын мин хаста даҕаны бэйэм истэн турабын. Итиэннэ куоракка бу комсомол обкомун кэмпириэнсийэлэригэр даҕаны, сүлүөттэригэр даҕаны мин хаста да сылдьыспытым. Итиннэ киирдэххэ өрөспүүбүлүкэ атын улуустарын салайааччылара даҕаны, комсомол обкомун үлэһиттэрэ даҕаны баһыла-баһы сүрдээх улахан аптарытыаттаах этэ. Үгүстэригэр баһылык курдук сылдьар этэ. Бу илин эҥээр улуустарга баһыла-баһы ити кэмтэн ылата чахчы лидер быһыытынан сылдьыбыта диэн мин билигин саныыбын. Кэнники манна дьаһалта баһылыгынан да кэлэн баран бу эҥээргэ кини баһылыыр уонна салайар дьоҕура билиниллэр этэ. Ол арылхайдык көстө сылдьар этэ. Баҕа спортком секретардарын кытта хас биирдиилэрин кытта үчүгэйдик ыкса сибээстэһэн үлэлээбитэ. Үгүстүк тыаҕа нэһилиэктэргэ сылдьыһар этэ. Биһи онно эмиэ сылдьар буолар этибит. Уопсайынан дьэ тыа бу отделение сопхуостар отделениеларын кытта итиннэ баар алын сүһүөх комсомольскай тэрилтэлэр уонна ыччат комсомольскай кэллэктииптэр салайааччыларын, наставниктарын, группордарын биһи олох ааҕа барытын билэр этибит. Ити билигин миигин табаарыстарым этэллэр, эн холобура хаһыакка гын да биэрэр буоллаххына, оччолорго бу эдэр ыччат, эдэр коммунист хаһыаты уонна бу ким Молодежь Якутии хаһыаттары кытта үксүн мин сибээстэһэн информациялыы биэрэр этим. Онно билигин ити күлсэн этэллэр, олох ханнык да ыыппараны кумаҕаны көрбөккө тураннын информация биэрэр этиҥ диэн. Ону этиэхпин баҕарабын мин итиннэ бу үтүөлээх баһылай баһылыс диэн оччотооҕу кэмҥэ биһиги үлэлээбит биир кэллэктииппит сомоҕото уонна бу дьону-сэргэни кытта ыкса сибээстээхпит итиннэ улахан оруоллаах эбит диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ биһиги элбэхтик дьону кытта кэпсэтэр этибит, командировкаларга сылдьар этибит, оҕолору ааҕа билэр этибит. Уонна кинилэр көрдөрүүлэрин, кинилэр бу үүттэрин ыамын, эттэрин төһө ыйааһыннааҕын иһин барытын иннэ практическай сыыппараларга тиийэ бу биһи комсомол райкомун үлэһиттэрэ үрдээҕин орооһон билэр этибит. Ити кэмҥэ хассар да хэттэн ааттан отдел начальниктара хэттэн аарга баар буолаҕыт диэн биһи хэттэн ааттан хассар да үлэлиир этибит. Уонна Оччолорго өрөбүл бырааһынньык диэн улаханнык аахсаллыбат курдук өйдүүбүн. Хаһан наада буолла даҕаны, баһа-баһа сэттэ даҕаны бары күргүөмүнэн барар этибит. Итиннэ биир улахан тэрээһиннээх өттүн баһа-баһа улахан тэрээһиннээҕин өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу үлэлиир кэллэктииптэргэ, бөһүөлэктэргэ нэһилиэнньэ ортотугар отчуоттааһыннар диэннэр итинтэн арааһа саҕаламмыттара быһыылааҕа диэн мин билигин өйдүүбүн. Ол курдук Ленин аатынан сопхуос дирекцията бүтүннүү көһөн таххан бу аҕыс нэһилиэк аҕыс отделениелаах этибит. Онно аҕыс отделение батын кэрийэ сылдьаҥҥыт директор бэйэтэ, форком бэйэтэ, рабочком биһиги атын даҕаны бу исписэлиистэр тыыс табара тиэллэ сылдьаммыт кэлэн киэһэ отчуоттуур этибит, түмүгэр кэнсиэрдиир этибит, дьону-сэргэни кытта барытын кэпсэтэн биир күнү итирдик отделение анаан барар буолар этибит. Уонна то биһи улууска баһа-баһа оҥорбута барыта көстөн турар, сүрдээх элбэҕи оҥорбута, сүрдээх талааннаах халайааччы этэ, дьону-сэргэни кытта үөһэ да тэрилтэлэргэ сүрдээх тахсыылаахтык кини кэпсэтэр буолар этэ. Барыларын билэр, көрөр, барыларын кытта уже баһассыбыт, кэпсэппит. Мин Василий Васильевич Скрябины бэрт үчүгэйдик билэр киһим, доҕорум буолар. Ол быһыытынан бүгүн эмиэ аҕыйах тылы этэргэ, кэпсииргэ быһаарынным. Василий Васильевичтыын биһиги бастаан билсиһибит Саха государственнай университетыгар үөрэнэ сылларбытыгар, ол эбэтэр 1969 сылтан хаалламмыта. Ол кэмтэн Василий Васильевич бэйэтэ общественный үлэ үрдэ активнай, Советскай армия кэккэтигэр сулууспалаабыт, сопхуоска үлэлээбит сытыы-хотуу киһи уже университекка киирбитэ. Иннинэн киирээт даҕаны университет комсомольскай тэрилтэтин секретарынан талыллыбыта. Мин буоллаҕына омук тылын факультетыгар профсоюзнай комитет председателэ этим, ол иһин университекка ыытыллар бары араас общественнай, культурнай мероприятиеларга элбэхтэ алтыспыт, көрсүбүт, билсибит киһим устунан табаарыстаһан, доҕордоһон киирэн барбыппыт. Онтон мин партия, мин партия хордаҕынан Өлүөхүмэ улууһугар тиийэн бу милиция органнара үлэлии сылдьыбытым. Онтон улууста оройуон сэбиэтигэр народный депутатынан талыллан баран Өлүөхүмэ народный депутаттан оройуоннар сэбиэттэрин председателин бастакы холбооччуну үлэлии сырыттахпына 1991 сыллаахха Василий Васильевич звонии гыммыта. Ол кэмҥэ киниэхэ манна биһиги бастакы президент Михаил Ефимович Николаев кинини биһиги улууска төрөөбүт улууһугар баһылык буоларга рекомендациялаабытын нэһилиэнньэ ылыммыт кэмэ этэ. Онон манна үлэлии кэлэн үлэлээбит аҕыйах хоноот миэхэ звонигынан Өлүөхүмэҕэ соһуппута. Ону мин бэйэм бииргэ үлэлээбит киһим буолан уонна бу үчүгэйдик кинини билэр буоламмын, кини ыҥырыытынан бэрт түргэнник хомунаммын мин дойдубар манна Майаҕа кэлэммин Василий Васильевичка бастакы холбуйааччынан үлэлээн киирэн барбытым. Ити 1991 сыллаахха этэ. Онтон да биһиги бу бастакы дьаһалталар тэриллибиттэр бастакы суругар түөрт сыл устата олох арахсыспакка бииргэ үлэлээбиппит. Этиэххэ наада, ол кэмҥэ бу 91 сыл сыллаахха партия ыһыллан турар кэм этэ. Былааска былаатын уопсайынан оройуоннары народнай депутаттар оройуоннаа сэбиэттэрэ халайан үлэлэтэллэр этэ. Онтон дьэ бу администрациялар диэн тэриллибиттэрэ, главалар диэн баар буолбуттара. Ону бастаан истэргэ биһиги отон үөрэммэтэх да буоламмыт буолу бу администрация, бу дьаһалта, бу главалар иһин диэн тыллар биһиэхэ хайдара кулгаахпытыгар хайдара олуона соҕустук иһиллэллэр этэ. Ону биһиги отон бастаан оннук курдук этэ, кэлин үөрэнэммит билигин ким даҕаны мин санаабар глава администрация диэн тыллартан хайдах да соһуйа истибэт дьыалата буолан тураллар. Василий Васильевич халайааччы быһыытынан элбэх киэҥ уонна үрдүк таһымнаах үлэлэргэ үлэлээбит салайааччы быһыытынан бэйэтин талаана, бэйэтин дьоҕура арыллыбыта. Бу улууһа робуна олохпут айгыраабыт кэмигэр кини бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа ыһыллыбакка, тоҕуллубакка биир сомоҕо түмсэн салгыы хаһаайыстыбалар эмиэ үлэлии-хамсыы олороллорун ситиһэргэ туох баар күүһүн-дьоҕурун ууран үлэлээбитэ. Ол мин санаабар түмүктээх буолбута. Онон мин санаабар бу биһиги улууспут бу билигин даҕаны республикаҕа биллэр-көстөр, баһылыыр-көһүлүүр оруоллаах үлэлии-хамсыы олороругар Василий Васильевич киллэрбит бөдөҥ кылаата эмиэ баар диэн этиэх тустаахпын.